Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Iseng aja, Bu. Duh, mana ya? Mau beli kopi duit kegablek. Mau ke rumah Encang aja nih satu-satu cara. Tapi ngopi di sono. Orangnya lemes banget, males banget gua. Gak apa-apa mah, yang penting mah bibir nggak asem begini, ke rumah Encang terus. Hidup ngopi. Tuh Encang kali ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cang. Assalamualaikum. Encang. Ya, oh. Mana kali orang ini? Waduh, anak laron nyampe. Udah, sini masuk loh. Waduh, sepatu. Sepatu. Kenapa, Cang? Lah itu buka itu. Ini bukan Udah. lapangan pusat. Itu cakep amat sepatunya itu. Iya, Cang. Udah, buka, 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 buka. Keluar. Waduh, sepatunya udah bawaan wan itu. Cang marah-marah mulu, cepet Udah gua, buka, Cang. buka sepatu cakep itu. Cincang mah marah-marahan mulu orangnya. Patu balikin doang juga. Rumah gua juga biasa begini gua. Rumah gua mah taikin-taikin aja ubin gua dari patu gua mah. Ini rumah beda tuh. Gua Cang biasa nggak begini Cang, selalu makai-makai patu aja dan rumah enggak mah. Udah duduk, duduk. Lu dari mana emang enggak? Biasa Cang dari rumah dong Cang. Ada perlu apa lu kemari? Main aja Cang, iseng di rumah. Dan ngopi lu ya? Iya sih Cang. Ya, emang gua udah tahu emang nggak pernah punya kopi lu emang enggak di rumah. Orang Kismin emang begitu enggak? Ah, Cang, tentang orang kaya kali, sombong banget sama aneh Cang. Sama kaya kagak. Ya cukup lah buat anuan ngopi-ngopi aja. Udah diam lu, gua mau ngambil kopi dulu. Ini Cang, segelas Cang ya. 3 gua seduin. Jalan Cang ah. Nih, lu rasain kopi dari Amerika nih. Amerika bekas nih. Mantep ini mah kopinya nih. Tuh, medok. Kopi bekas lu makan nih. Dia mah doyan sih begini juga dia mah. Lah bentaran amat Cang bikinnya Cang. Ya, gua mau bikin kopi nggak lama-lama gua mana. Nih, kopi mau doyanan lu gua seduin gua mah bagaimana kurang bela sama ponakan. Nih, kopinya nih tuh. Emang Cang tahu Cang kopi saya Cang. Oh, tahu selera lu mah. Udah minum. Bener nih ya. Nih, minum kopi Cang, enak. yang tuan dulu Cang. Udah. Bener Cang. Udah minum aja minum. Cang ya. Mm-mm. Oh, dari luar itu mau kopi. Gimana? Enak? Mantap Kopi apa kan? Cang ini Cang? Dari luar itu. Luar apa Cang? Luar dapur. Buset dah, ujuk buset. Udah selera lu mau gue juga tahu. Bukan apa-apa Cang. Ini kopi. Ini Cang. gua cuman mau ngopi doang pada apa lu sini nih? Enggak Cang, Lu- ternyata Dulu, lu punya duit nggak? ya duit kagak. Tenang kalau masalah duit mah nih. Ngapa Cang? Kagak punya sama. Ya Cang, belangsak dulu Cang, gimana Cang? Cang, udah mah terpaksa gua, Cang kopi Cang. Eh, lu udah doyan kopi begitu. Kecut. Cang. Lu kayaknya kagak ada kumis, kagak ada apa enggak nyelain pada kumisan semua enggak? Nah, saya makan masih muda Cang. Kalau kumisan ganteng lu enggak? Gantengnya? Ganteng dah. Mau lu gua bikin kumis sama enggak? Ya Cang. Bener nggak Cang? Eh, kayak orang Ganteng. India. Hah? Ganteng kayak orang India. Mau Cang? Bisa. Kopi Nih, Cang. pakai kopi kudunya dia mah. Kopi. Ganteng. Itu minum kopi Cang. Gegedoknya. Diolekin Gedok. kumis sini nih. Nggak percaya Cang, nggak percaya Cang. Enggak. Makanya kalau nggak percaya, lu buktiin. Doyan bener lu kopi kalau gitu. Pengen ganteng nih Cang, pengen punya kumis sama bewok gitu Cang. Bener nih. Udah bener, udah Udah. Cang ambil resepnya sono. Tenang aja kalau pengen ganteng mah nggak. Pengen kayak orang India lu kan. Iya Cang. Tunggu tenang aja. Dan bohong Cang ya. Enggak. Awas bohong Cang. Ini, Rik. Nikmat. Nih, enggak kalau pengen ganteng mah. Mau India pada ganteng apa pakai gegedok kopi? Mau kan Cang? Kagak percaya. Sini loh kalau mau pengen ganteng mah. Nih. Iya Cang, bener nih Cang. Iya, mau keponakan mah masa bohong apa? Yang penting mau tumbuh kumis kayak orang India he. Iya, Cang. Iya, udah pokoknya mah sama cewek juga kan berubah. Bener ya Cang. Iya. Nih, cakep banget nih kalau pengen ini mah. Nih, kayak titikin dikit sini ya. Tuh. Coba. Waduh, lu mau bakal yang enggak sama cewek buat uber-uberan lu mah. Dah, cakep nih itu juga. Bener, Jang? Cakep itu juga. Nih, Jang. Udah, ini gua kobokin kopi lu dikit nih. Udah, waduh, enggak Ini saya minum, disangka. Jang, jadi. Enggak. Apa, Jang? Kalau lu punya cewek, Iya, Jang. Cewek lu kalau pengen diuber-uber cewek, mau nggak lu gua unjukin? Gimana, Jang? Lu nyari tai ayam, Ih, ceweknya yang cakep, jangan yang jelek. Lu olekin di tangannya, pasti diuber-uber lu. Itu buru-buru kenapa, Jang? Pasti dia diuber-uber, nyamperin lu. Kan tai ayam, Jang. Lah iya, coba dah kalau nggak percaya lu tanya orang lain. Nih, cari nyari yang cakep ya. Lu olekin tangannya nih, lu pasti diuber-uber dicariin sama dia. Buru-buru kenapa, Jang? Lu dipentung. Buset dah, bujuk. Yaudah nih, gua lagi ada perlu nih, lu kalau mau pulang, pulang udahlah. Gua udah pada puyeng liat lu. Jang, usir, Jang. Bukan ngusir, gua mau nyuruh pulang. Udah. Woi, kalau ngopi, pulang, kopi, dicelupin begini tangan, ih. pulang. Udah, lu mah udah tahu gua doyan. Biasaan, Jang mah. Dah, gua mau nggak mau lama-lama. Jang, mencang begitu banget. Udah, Apa enggak? udah ngopi, udah. Udah pamitan mama mencang lah, ribet. Ya, Jang. Yaudah, Ya, Jang ya. iya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya udah. Waduh, sepatunya cakep ini. Iya, Jang. Barang baru beli, Jang. Hitam putih. Iya, Jang. Emang sengaja saya beli kayak catur kan? Iya, cakep. Itu juara mana ini, Kang? Hah? Juara mana? Biasa kan luar. Ini ponakan encang mah bisa banget ini. Waduh. Warna putih, Jang. Cakep. Nanti yang satunya di sini sarung kakinya kudunya nih belang-belang nih. Belang-belang apa, Jang? Kayak ular lidi. Tidak ada amat, Jang. Waduh. Saya kira ancang saya ular keket kali. Belang-belang. Encang pesan satu nih enggak Apa, Jang? sepatu begini. Apa? Mesen Cang bilangin di Waduh, cakep bener ini mah. Cakep, Jang. Udah pulang nggak? Cepet lah. Iya udah. Cakep udah sepatunya cakep. Habis muji suruh ngusir. Ya udah tuh motor encang aja tuh nggak dijual tuh. 8 juta gua. Udah aja merah ya. Iya udah. Saya pulang, Jang ya. Buru amat sih enggak. Biarin, Jang. Ya udah cepetan sana udah. Lumayan. Ntar gua jadi ganteng di gini nih. Lah, Bang. Ngapain, Bang? Lah, lu enggak. Ngapain tuh muka? Biar ganteng, Mang, kata encang. Buset, kayak ditabokin bencong tuh muka. Lah, emang iya, Mang. Itu biar apa itu? Biar ganteng kayak orang India kata encang. Buset, mending lu operasi plastik aja no. Di. Pakai plastik kantong. Alami aja, ih parah orangnya, ih. Ini Biar ganteng, Mang. Iya. Lagian macem muka digitu-gituin. Main apaan, Mang? Biasa nih, main ular-ularan. Di. Iya. Kayak nggak punya paket aja main ular. Lu berisik, lu ganggu mulu sono lah. Ih, di sono diusir, di sini usir, nyakitin banget ini saudara. Baunya Ih. nggak enak baunya. Aduh. Amat ah.